Söleerlär, ani üüredicilär, angıları olêrlar örnek gibi üürencilerä, bilerlär, ani üüretmäk bu nicä meyva başçanın bakması. Da te onnar, kim bilmeerlär, ne yapmaa tikennärlän, hiç diil lääzım zanaatlansınnar çiçeklärlän. Ölä bizim üüredici dä devlet dilindä Komrattakı gimnaziya uşak başçası Suleyman Demirelin adına Alina Gagauz savaşêr sevmää hem üüretmää onnarı nicä bir gözäl çiçek gibi, bulup herbirinä ayırı yaklaşmak. Sevgiyi kendi zanaatına duyardı taa küçüktän, çünkü anası da çalıştı uşak başçasında. Выбрала профессию, потому что мама была также педагогом, воспитателем в детском саду. Ayırdım bu zanaatı, zerä anam çalıştı terbiedici uşak başçasında. Onun için sevgi uşaklara geçti bana da. Dil üüredicisiндä beendim onu, ani bilärkän ana dilleri, hepsi kapular sana açık. Var nicä üüretmää kendi uşaklarını da. Her kerä lääzım olêr. Büük grupanın uşakları büük havezlän üürenerlär moldovan dilini. O savaşêr kullanmaa türlü metodikaları, ki uşakların olsun meraklı üürenmää eni lafları, şiirleri, türküleri, ki onnara olsun ilin kabletmää verilmiş bilgileri. Обучению детей языку нужно учитывать их возраст. То есть, если это маленькие дети в детском саду, Üüredärkän uşakları dillerä, lääzım bakmaa onnarın yaşlarını. Eer bu uşaklar uşak başçasında, onnarı taa çok oyunnarlan lääzım meraklandırmaa. Lääzım onnarı üüretmää dooru sölemää lafları. Lääzım onnara vermää kendi sıcaklıını. Ozaman onnar annayaceklar hem çekileceklär bu predmetä. Ближе и будут больше успевать в своей деятельности. Nicä yazardı yazıcı Lev Tolstoy, eer üüredici birleştirer sevgiyi kendi işinä hem üürencilerä, o profesional kendi uurunda. Onun için ilktän ayırmaa deyni bu zanaatı lääzım annamaa, var mı sevgi sizdä uşaklara, istemäk onnarlan bilä bulunmaa çok vakıt. Onnar nicä küçük fidancık, angıları büüyerlär sizinnän bilä. Devlet dä yardım eder genç üüredicilerä kalkmaa ayaa kendi zanaatında, söleer genç üüredici. Сразу же, ещё не заканчивая университет, нам уже предоставили рабочие места по распределению. Taa başarmadıynan universiteti bizä verdilär iş erlerini. Da ölä oldu, ani bän kaldım kendi yaşamak erimdä. Neçinki bobam hasta, da istärdim bulunmaa onun yanında. Verdilär finans yardımını da, angılarına görä bän kararladım ilerki yaşamamı. Сразу уже семейный бюджет распределить так, чтобы можно было дальнейшую свою жизнь наладить. Alina Gagauz söleer, ani kararlarsaydınız gitmää bu uurda, ilktän lääzım bakmaa, nicä onnar çalışêr, konuşmaa terbiedicilärlän, üürenmää hepsini bu zanaat için. Bakmadan ona, ani onda yok büük staj, o hazır pay almaa kendi bilgilerinnän genç olannarlan. Молодые педагоги, которые хотят стать педагогами. Genç olannar, angıları isteerlär olmaa üüredici, gelin bana, kendi üüredicilerinizä ya da kendi okulunuza gelin, bakın. Sizä her kerä yardım edeceklär, nicä dooru yapmaa, neredä bulmaa lääzımnı materialı. Üüredici lääzım islää bilsin kendi predmetini, o lääzım onu sevsin, uşakları. O lääzım bütün ürektän çekilsin bu zanaata. Любить детей, любить то, что он делает, и полностью отдаваться ему. Devlet tarafından genç üüredicilerä deyni yapılı hepsi lääzımnı koşullar, ki onnar komfort çalışsınnar, veriler materiallar hem tehnika. Te onnar, kim diil çoktan geldilär işä, danışıp gençlerä teklif ederlär korkmasınnar da ayırsınnar üüredicilik zanaatını. Bu meraklı hem atin bir uur. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.